Thaij saib ib qho av na, qhov av uas peb yuav los mus ua ib qho npaum li xam cub cawv Hmoob no na, es peb los saib qhov av seb puas tsim nyog thiab. Peb pais. Come on, come on, come on. Xyaum. Cov qos ntoo no ces thaum peb ua ces peb nyuam lawj khawb lawm. Tab tom tus ntug lub tsev no mus tshab plaws rau pob nram. Tej zaum peb yuav ua ib qho chaw cub cawv rau thaj chaw me me no na. Saib seb sawv daws saib seb puas zoo thiab, rau qhov tias qhov chaw no yog ib qho chaw uas nyob nrug deb nroog lawm ces peb ua txawm yuav tsw los sis yuav zoo li cas no los zoo li uas nws kuj nrug deb sawv daws lawm thiab. Tsis tag li ntawd los nws kuj nyob ze dej na, nyob ze dej ces ua los nws kuj yooj yim thiab. Tsis muaj qhov thiaj li hais tias peb yuav siv dej siv taws no na yom, los nws kuj xab duaj rau peb thiab ces tej zaum peb xav tias peb yuav siv qhov chaw no na. Peb ho mus saib lawm nram hav dej ntxiv. Tshav kub kawg nkaus li ua rau nkawd cia li tau kwv nroj. Ntuj los dhau, tshav kub kawg li. Ntuj los mas heev. Yog peb yuav ua no ces peb tab tom phu di tau nej cov qos khawb. Ua cov qos ntoo no yog tab tom ib co zoo na, peb yuav, yog tias peb yuav los ua no ces peb yuav muab lawv cov qos ntoo no yuav coj los ua cawv na. Tab sis ua vim muaj cov qos ntoo no yom, ces yog ib qho yooj yim peb tsis laj mus nrhiav lwm qhov yom. Thiab qhov tseem ceeb ib qho yog hais tias tsis tau nrog tus tswv no tham li, tab sis mas li cas los peb yuav li os, peb yuav cov qos ntoo no coj los ua cawv li os. Qhov hauv no yog lub pas dej uas peb yuav nqus cov dej hauv no coj los ua nim no cub rau cov cawv thiab yuav coj los siv rau txhua yam, tab sis mas kuv ntseeg tau cov dej pom li no tab sis yog ib co dej uas xab aj thiab poj xam phim los nws tsis muaj khe mis los tsis muaj xam dab tsi na. Ces nws yog ib co dej uas huv uas peb sawv daws siv tau thiab tsis muaj khe mis li kheej na. Ces peb sib cog mus saib yom. Xws li lub hauv dej yog qhov no. Lub hauv dej peb lub qhov dej los yog xws li qhov nab xaab peb khawb na, qhov peb yuav coj los siv dej yog lub qhov no. Qhib puas laib? Tsa saib soj. Sim tsa saib soj. Yog tias yus tsis siab ntev no ces yus cub tsis tau thiab, yuav ua cov cawv no yuav kub hnyiab thiab yuav tsw phem. Ces yuav tau saib xyuas nraim lawm yom. Yuav tau saib xyuas mus saib rau cov dej. Yuav tau nrhiav cov neeg nquag kawg nkaus no xav yom, yuav los mus cub cawv yom. Yog cov poj niam, lawv siab thiaj ntev thiab lawv thiaj li cub tau me ntsis. Ho cov txiv neej ces yeej tsawg tus tshaj plaws. Yog tias peb coob coob los sib pab ua los tej zaum kuj tau thiab. Yuav tau siv uas sawv daws lub dag lub zog los mus sib pab na yom. Li ntawd. Li koj xwb laib lawm. Cov no yog cov txhuv na, muab tsau ntev ntev ces cov txhuv no zoo li cov txhuv uas twb lwj los yog twb khov ua ib daig tag li lawm. Ces thaum nws zoo li no lawm no ces lawv mam muab coj los mus theej rau hauv lub lauj kaub pas tas xws li qhov pas tas peb tsom ntawd, coj los mus cub li ntawd no. Lawv kuj yog tias ua ntau tshaj plaws thiab na, nyob rau tag nrho rau qhov no kuj yog tias pawg no tag nrho rau sab no rau sab tom no, xws li qhov no tag nrho. Cov cawv no txhuv peb npaj yuav los mus ua rau, yuav muab coj los mus cub pab xum nrog rau cov thaj, lawv hais tias peb Hmoob hu tias poov xab na, es peb mam li muab coj los mus cub na thaum ntawd na ces thiaj li yuav tseem tshuav ntau yam tshaj qhov peb yuav coj los mus pab xum ntxiv thiab. Peb sawv daws ho mam sib cog mus noog tus kws ua ntawd na ntxiv thiab peb thiaj li tau qhob mus ntau ntxiv na. Li ntawd na yom, xws li lawv cov lawv tau muab tsau no vim yog tias tau lawv ho tsau ntau ntau no vim rau qhov tias lawv yuav ua xa rau ib qhov chaw loj twg, lawv yuav tsum tau ua kom ntau ntau li no thiaj li txaus rau tib neeg yuav thiab thiaj li txaus rau txhua lub tab laj lawv yuav na. Lawv qhov chaw xws li qhov lawv ua yog qhov pem no. Qhov no kuj yog ib qhov chaw lawv kuj ua tau ntev lub xyoo no thiab tib neeg yeej yog hais tias paub coob lawv yeej yog tuaj yuav heev kawg li thiab. Nws yeej xa rau txhua lub tab laj na cov cawv no. มันอยู่ 50 ปลายองศา 55 องศานะ Qhov no yog qhov los ntsuas. ตัวนั้น 60 70 80 90 Cov cawv no nws qab pes tsawg percent? ตัวเนี้ย อันนี้นะเป็นเครื่องบาลอดแทะเรา Tus npas loj uas ntsuas cawv yom. แล้วเขาเอาตัวนี้แทะแล้วมันละชัดเจน Tam sim no kuv qaug lawm, tas kuv sim ntau dhau lawm.